Báilte go Splanc. I ngealt mu chun tuirgnamh eolaíochta dhéanamh chun substant a thaispeáint nach maithíonn cosa le leacht nó le solid. Bíonn gach substant ina leacht, solid nó gas. Mar shampla le huisce. Tá uisce ina leacht, tá oighear ina solid, tá gall ón uisce ina gas, áireann an stad de réir mar áireann an tas. Níl rud céanna fíor faoi Oobleck. Feidhmíonn sé mar leacht agus mar solid ag brad i méid brú a chuirt aréis. Agus i ngealt muid go leis sin a hastal. Seo an méid tá tastal wet gon tuirgnamh. Balla. Ground floor agus uisce. Dús gur an ground floor isteach sa malla. Cur uisce steachán agus duine bhasca leis na láva. Na de chuireann tú na láimh isteach san Oobleck go ré feidhmíonn sé mar leacht. Ach má chuireann tú níos mó brúid tá sé cosa le solid. Sreabhán neamh Newtonach atá in Oobleck a chiallaigh go nathraíonn stad ón ábhar ag bra ar an méid brú a chuid aréis. Bí cinnte príal bhaint as an tuirgnamh seo sa mála. Go dtíon chéad eile, slán!